Maharaja Tulya Kendra. Aku ing Sang Mahardika Susila. Ring Ayodya Subageng Rat. Ika kedatwan nirang nerpati. Sing ja ada ané nyaman ada unduk kaluihan Werdiapura né té. Sugra titiang. Bengong titiang ngantenang Gusti. Indik kamulihan jagat iriki ring Werdiapura, nénten wénten kejil antuk Ida Sang Prabu, kairing antuk Gusti Tabeng Wijang makasami, pamekasné ngamargiang sané kabaos Tri Hita Karana punika. Ring parhyangan, sami becik yéning wénten purané usak, kawehin wantuan, ring pawongan yuati pakedék pakenyung, napi malih ring palemahan. Lingkungané lestari, bersih, indah, lestari, lan aman, ten kaduaning puniki sané mahawinan kabersihané té mulihang kantos pawéh Ida Sang Angawerat sané mawasta Adipura, adi ngaranang utama, pura jagaté sané mautama, kabersihané pamekasné asapunika. Nah, to ané mula ulati bapa ngajak panjak-panjak makejang dini. Sing ja nyén betek basangé to. Yuwati menangé. Kén ben mapaitungan. Nganteg parekan pangabih. Nah, kéto masih Ida Déwa Agung pang nyak besik dini panjaké. Nah, dini masih pang pada melah. Puniki sampun cumawis antuk titiang midabdabin indik pasebané jaga iring durusang Gusti malinggih. Gumentos tedun Ida Sang Prabu. Bapa nak masih marasa garjita masih nepukin kuat. Nah, gegaén cainé dini makejang suba nyén pada luung banté. Lan dos. Dauh kalih sampun ayat. Puniki anyekan medal Ida Sang Prabu. Nawegang titiang ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Prasida titiang pedek tangkil semeng kadi mangkin, nagingin kadi wecanan Palungguh Cokor I Déwa. Majanten sampun wénten bebaosan kuat. Mangkin sampun titiang wénten ring ajeng kasarengin antuk ipun parekan dué, inggih durusang-durusang bebaosan, durusang. Lugra titiang Ratu Déwa Agung, sakadi atur pangabih duéné, sampun makasami napak ring ajeng, durusang mawecana Beli Agung. Durusang sampun Beli Agung mawecana. Man. Inggih, nawegang titiang. Né tidong ing gelah té, né paundukan ya I Ngurah Parah. Bah, dong sing madaya gelah. Kapining ya ngelah pamineh buka kéto. Apa pikolih né prasida ya mapicundangang ya i panjak? Akuda panjaké suba ngemasin sangkan laksanan ya. Nénten keneng wilangin sampun. Buin besikné, Paman. Yén amonto tegas baos gelahé mangdané ya matilar uling di puri dini di Werdiapura. Dadi nu ya klincang kaliwat. Nah, kénkén sujatinné idep ia né. Tuah té yén nglarang mula ané madan aji ugig. Nyaluk gaman pangliakan. Mula sing dadi kaluurin apa buin asah. Nah, né Paman. Ih, lingsir masih. Sandang yatnain, dauhin para panjak mangdané yatna-yatna ngaba paukudan. Inggih, lugra titiang, Ratu Agung. Punika wénten tel wecanan Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Agung. Diastu nénten titiang sampun riinan ngauhin panjak-panjak duéné nyikiang déwék titiang makasami, Ratu Déwa Agung. Mangda sapunapi ja antuk, mangda nénten mrasidayang ipun malih mriki, I Arya Barak jaga usak-asik puri duéné. Sing buin gelah sangsaya kapin pamineh ia i panjak. Buat pangubaktin ia né marep ka puri. Nah, né buin besik lantas, Paman. Né paundukané cening gustin pamané sareng kangin. Suba madan jani dini idih gelah anggon gelah pianak. Mirib ada ké para panjak ngopot buat laksanan gelahé. Yén aliang patutné sing ja Paman apa mawanan. Suba amoné yusan gelah suba madan lingsir tan sida masih ada pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi ngentikang preti sentana. Nah, to té mawanan sing ja gelah mapiorah, sing nauhin para panjak idih cening, men kénkén ada mirib panjak makaungan, itu pamekas cai setata ada di jaba. Inggih, sugra. Ratu Sang Prabu. Boya purun panjaké nguput ring parindikan kawicaksanan Cokor Déwa. Napi té duanang titiang matur asapunika? Waluyané Cokor Déwa ngicalang kajerihan manahipun nyama brayan titiang ring ajaba. Santukan sampun ajerih manahipun sangkaning nénten wénten mijilang putra rabin makasami, pacang kaicalan tedungipun. Dumadak dumadik, sangkaning kadarma putra Ida, ledang raris Ida Betara Betari, Betara Hyang Gurun Cokor Déwa. Mahyang ring sinalih tunggil rabi dué, kingin mobot dumadak sangkaning Ida pinaka panuntun ten asapunika. Inggih. Napi jaga sekelangipun malih panjak-panjak dué, Ratu. Santukan ipun naler sampun uning titiang ngiring pamargan Palungguh Cokor I Déwa nunas ica mrika mriki mangda ngamedalang preti sentana. Naler nénten, Ratu. Nah, tuh. Né sanget patempang gelah sing manipuan pang sing makutang guminé. Apa puarané panjak tanpa prabu, tan bina kadi paukudan ia, awak dogén sing misi tenas sing kéto to. Sayuwakti, nata tan pabala, rug ikang jagat, nah sapunika. Dadi té pamekas. Yén kéto kayun beliné, pangidikan beli, apané nadi, kénkén ja ban adi. Rumasat, ban adi ngelekadang pang kéto nyen. Kayun adiné marep kapining cening ngurah kéto. Nunas lugra titiang Ratu Beli Agung. Disampun wénten runtuh pawacanan beli asapunika ring déwék titiang. Kalintang gargita pisan manah titiang. Inggih, sapunapi men antuk titiang malih pacang matur. Riantukan sampun pamutus pawacanan Palungguh beli. Titiang pacang sairing. Tan sandang sumenia malih ring déwék titiang Beli Agung. Adi lantas mapan adi. Anggon rabi paling cerika men kénkén. Kekayun men adi nang tegarang adu arep. Ilmu Déwa masih pang nama buat pamindah adi né. Nunas lugra titiang Ratu Beli Agung. Yadiastun men titiang mamadu sareng I Mbok Agung. Yan rereh ring manah titiang, pateh sareng kayun Ida. Yaning Ida sampun ngiringang, titiang napi nyen malih, titiang wantah ngiringang taler Beli Agung. Déwa Ratu, paras paros arbenaya. Puniki wantah abdiang titiang, pinaka Lantas kapanjak Cokor Déwa iriki ring Werdiapura, mangda kingin gilik saguluk ring puri Ratu Sang Prabu. Ratu Agung, yén asapunika yukti swarga sekala yang kamanah antuk titiang, Ratu Agung. Indik kabecikan Palungguh Cokor Déwa. Men, yén merebat lantas lén sing ngelah pianak, lén merebat sing sai, apa kuarané nyeneng? Sing né lantas tulada kapining panjak, panjak milu makalukan di jaba sing kéto. Yén bepenengneng kedék pekenyung, sing né mula ulah tiang sajeroning idup ajak makejang ruruh né sing kéto. Nah, yén suba amonto Paman. Gargita kayun gelahnya nampénin atur tamané, ada né baru panjaké buat pangubaktin ia né. Ragatang malu amun. Bener nyén tangkil ka puriné. Inggih, yén sampun puput, Ratu Déwagung. Inggih, durusang, durusang, durusang. Jadi bakal kemudian. Inggih. Ngiring. Terus mamargi jika ngiringang dulu. Ingetang pesan nyén pangandikan Ida Déwagung Lingsir. Kéngkén ban cai nyén ngedauhang panjak-panjak makejang, pang nyak besik ingkup ulih kéngkén ja pen. Pang sing ja nyén nyidang ja I Arya Barak, pang nyén ngusak-asik dini. Sampun, sampun Gusti. Indik pagebaga ring bebanjaran, rauhang ka tepi siring, kantun manggeh rahina wengi. Nah, né besik. Nah, ban Ida nyén Ida Déwagung Ngurah Bego nyén ka Darma Putra dini, sing ja nyén lén, cai ané paling paek, paling sesai nyén ngiring pamagan Ida. Cai masih ngatur ngajah kéngkén ja pen nyén banyak. Sampunang panjak malih. Iringang, élingang pakaryané suang-suang.